kuhu täna liiguta? Kuhu täpselt? Koju või? Kes siin autos ei lühe liste? Andri ja Karl. Kas teie ID-kaart on kaasas? Ei ole ka. Auto registratsioon? Peab minu nimel olema. Kes saab siin näha? Ainer. Ülevaatused on korras. Teil ei ole siin kirjas, kelle alla sa võid see ja teil ja liide kaarti ole. Mingit muud bussikaarti äkki ei ole. Tulge autost välja. Pange need käed laiali. Oota. Oota, mul telefon põlen ära. Maha, käed selja taa! Peremees! Kallale! Mulle tuleb kallus, kõmba! Kurva, et ma saan niisugust. Tule!